Gonna be. Perfect. All right. Good morning, everybody. Happy Sabbath. Sanibonani. Sanibona nonke, nibe nesabatha elihle. I'm glad to join you this morning. Ngiyajabulela ukuthi ngihlanganyele nani namhlanje ekuseni. I see many names, Ngibona ke amagama amaningi. Big group. That's nice. Ah, i-group enhle ke enkulu futhi. Perfect. I'll start with a word of prayer and then I'll do a short introduction. Let's pray. Uqala ngomthandazo ke bese ngiyavulela ke bese asiqale ke ngisithandazeni manje. Dear Lord, Ah, Nkosi enhle, we thank you, Lord, for this beautiful Sabbath day. Siyalibonga isabatha elihle kangako siphe lona. I thank you for the opportunity to study together as a group. Sibonga ukuthi usiphe ithuba lokuthi sifunde sonke njenge-group. And I pray that we all will be benefited by it. Ngiyakhuleka ukuthi sonke sikwazi ukuthi sizuze kukho lokhu. Including myself. Nami futhi. I pray that you're with the movement worldwide also this morning. Ngiyakhuleka ukuthi ne-movement ke ingenelele namhlanje ekuseni. Each group studying together will be blessed. Wonke amalungu afunda wonke ke abusiseke futhi. And I pray that we all may come in unity, in heart, in mind, in message. Ngiyakhuleka ukuthi kube nobumbano ke enhliziyweni ke engqondweni kanye ke nasemlayezweni wonke lona. And I pray that this morning may contribute to that as well. Ngiyakhuleka ukuthi namhlanje ekuseni kube inzuzo ke kanti. In Jesus' name I pray and I thank you. Amen. NgoJesu siyakhuleka siyabonga futhi amen. All right, good morning again. My name is Arjan. I'm from the Netherlands. Ah, uyabingelela futhi uyachaza ukuthi igama lakho Ayani uvela ke eNetherlands. And I'm happy to join you this morning. Ngiyathokozela ukuthi ngihlanganyele nani futhi namhlanje ekuseni. I'm sure I saw some videos of other presenters at your group. Ngiyathemba ukuthi nina ngingabona ke ukuxhumana kwenu kube nabanye abantu abafundisayo kwamanye ama groups. I don't know if you already had all the speakers. Angazi ukuthi ke noma abakhulumi bonke bekhona. But I happen to be one of those as well since January. Kwenzeka ukuthi ngibe ingxenye yabo kusukela ngoJanuary. Because in January I presented a three-part series at the German camp meeting. NgoJanuary ke ngiye ngayenza ke three part series ke eGermany. There I laid the foundation of the study that I present, or the study that I have. Lapho ke ngiye ngayenza ke isifundo lesi enginaso noma engizosenza. I'm not going to repeat that study in detail. Angeke ngisiphinde leso sifundo kabanzi ngiye ngijule naso. There's two reasons for it. Ah, ngenxa yezizathu ezimbili. That study was three part and it contained a lot of details that I'm not going to repeat because it's just too much. Bekuyingxenye ezintathu ebezikhona, zintathu zinjalo zijule kakhulu, angeke ngikwazi ukuthi ngiziphinde futhi njengoba zinjalo. And the second reason is that I have changed my mind on some of the elements of that study. Isizathu sesibili ukuthi-ke ngishintshe umqondo wami kokunye bengokufundisa izintonyana ey'thize nje ngiye ngashintsha umqondo noma ukucabanga noma ukubona ngendlela enjalo. So in my study today, I will refer to that study that I did in Germany. Ah, esifundweni sami namhlanje ngizosixhumanisa naso isifundo engiye ngasenza-ke eGermany. But I'm going to assume that you all have watched that. Ngizocabanga ukuthi-ke abaningi benu baye basibuka-ke leso sifundo leso. And for those who did, they probably remember that I presented a study on what we call the Eastern Front. Kulaba ebebasifunda-ke leso sifundo bazokhumbula ukuthi ngiye ngafundisa ngesifundo esithi Eastern Front. And so Eastern Front is what we understand to be the battles or the strife between the King of the North and the King of the South. Ah, masifunda nga-Eastern Front siyazwisisa ukuthi kuba ukuxubuzela noma ukulwa phakathi kwenkosi yaseningizimu nenkosi yasenyakatho. Or how the United States, how do you say that? How the United States operates in the world externally. Nanokuthi-ke i-United States isebenza kanjani-ke makuxhumana umhlaba wonke-ke jikelele. In contrast with what we call the Western Front, which is America internal. Okuphambene-ke naloko esikubiza nge-Western Front masibuka elingaphakathi le-Amerika. So, as you know, Elder Terry presents as well the Sunday Law message. Njengoba sazi-ke ukuthi umdala uTerry-ke uveza umlayezo lo we-Sunday Law awuchaze kabanzi. She has not 100%, but her main focus has been the Western Front, America, the strife or the battle within America itself. Ah, noma engakwenzanga ngokuphelele kodwa into ebekabheke kuyo azama ukujula kuyona-ke i-Western Front-ke ilingaphakathi leMelika noma ukulwa okubonakala phakathi eMelika. In my study in January, I presented the Eastern Front in the same time period. Isifundo sami-ke ngasenza ngoJanuwari-ke ngiye ngakhuluma-ke nge-Eastern Front-ke bengaleso sikhathi naye umdala akhuluma ngaleso sifundo sakhe naye. So we're considered the same time period, but we tell a different story. One is focusing internally, the other is focusing externally. Sibheka-ke isifundo-ke ezenzeka ngesikhathi esisodwa kodwa esinye sibuke impi enzeka ngaphakathi esinye sibuke impi enzeka ngaphandle. But it's important that those stories are in agreement with each other and also align with each other, that the waymarks align. Kubalulekile ukuthi lamabali esangaphandle nesangaphakathi zihambisane kube nokuxhumana okuba khona. And one of the points that was presented in January is that the Sunday Law waymark in my model was 2025. Elinye lamaphuzu elavezwa ke ngokakhe no-Ajani ukuthi i-Sunday Law iyavela ke ngo-2025. Where Elder Terry presented the Sunday Law in 2024. Ah, makuphambene naloko kwafundiswa umdala uTerry ukuthi i-Sunday Law ivela ngo-2024. So there was a problem, you could say. Ah, bekunenkinga ke noma ukungaboni ngasolinye mangayibeka ngaleyo ndlela. Well, we're in June right now, a couple of months later. SikuJune ke manje siyabona ukuthi inyangana sezidlulile kusukela leso sikhathi leso. The message has been developing a lot. Umlayezo uyakhula ukhule kakhulu manje. And in that time period, I have changed my position on the Sunday Law waymark. Kusukela ngaleso sikhathi ngiye ngashintsha ke la bengibeke khona esandebeni mark ngishintsha umqondo ngalokho. So I moved to 2024 as well. Nami ngasuka ngaya ku-2024 ngokunjalo. And that's purely based on the studies of Elder Terry. Lokho-ke kugxile kakhulu ey'fundweni zikamdala uTerry. And I think there's two reasons for my change. Kunezizathu ezimbili ezenza ukuthi ngishintshe noma ngibe noshintsho. The first reason for my change is Isizathu sami sokuqala-ke ukuthi ngibe noshintsho ukuthi when we talked in the when we consider this ship of X27, for example, and the shipwreck of the ship into X27. Masiya sibuka-ke izenzo 27 sibuka-ke umkhumbi mawuhlakazeka. Then we considered, or I considered in my model, in my thinking, the ship as the United States as a whole. Ngiye ngabuka-ke umkhumbi lona ngiwubuka njenge-United States nje ngokuphelele kwayo ihlangene. So when we say the institutions collapse or the institutions of the United States shipwreck, Masithi-ke ama-institution ayawa noma institution yase-United States iye yawa yahlakazeka. Because X27, we call it the line of the institutions. Ngoba X27 siyibuka njengomugqa wama-institutions lawa. And we said at the Sunday law, that's shipwreck for the institution. Sithi uSunday law ke ukuhlakazeka ke kwama-institution lawo. And in my thinking, and I think in most of the people's thinking, that was the USA as a whole. Ngokucabanga kwami nangokucabanga kwabanye abantu ke besibona ngathi ke i-United States ngokwayo kuphelele kwayo. And I wasn't able to see the USA as a whole shipwreck in 2024. Bengingakwazi ke ukubona ke USA njengokwayo iphelele ke ihlangene. Elder Terry, though, now has gotten to a point where she explains what the institution is, or she has been explaining the lamb and the dragon power. Umdala ke uyazama ukuthi abheke ku-institution noma isikhungo ukuthi siyini ke noma ke amandla kaDrago lawa. So she showed that America is not one, but America is actually two, twofold. Wabonisa ukuthi iMelika ayikho yodwa kodwa iney'ngxenye ezimbili ezivelayo. So when we talked about the sixth and the seventh kingdom, Masikhuluma ke ngombuso ke wesithupha nowesikhombisa, this was the model that was in my mind. You first Indlela ke do six, beyikhona and then the seventh follows. Indlela ebeyikhona emqondweni wami leyo ukuthi kuqala ke yesithupha then yesikhombisa bese iyalandela. And maybe there's a little bit of overlap here between Panim and the Sunday law. This is where the one starts and the other falls. I think that's what we were teaching. Ebese kufundisa ke ukuthi enye elandulele enye iyadlulela ngaphambili mhlawumbe maqala enye leya siyibona iphela khona. But in a rough way, this is the model that we had. First the sixth, then the seventh. Nje ngokufishane indlela ebesifundisa ngayo le ukuthi kuba nombuso wesithupha bese kube khona wesikhombisa. USA 1, USA 2. Besiveza ke ngokuthi USA 1 bese kuba USA 2. Elder Terry has been explaining that since the beginning of the United States, you had the sixth and the seventh kingdom at the same time. Umdala uTerry bekafundisa kuyabonisa ukuthi bowune. Umbuso wesithupha nowesikhombisa ke ngesikhathi esisodwa. And they have been going parallel. They kept each other in balance, so to speak, or they restrained each other. Bezihambisana ke noma ke kube nokuxhumana okuba khona. But the shipwreck of the institution, but no, let me first. So this concept has been the reason for my change in understanding the Sunday law. Mangibuka lokhu yiko ke kwenza ukuthi kube noshintsho ngendlela engibona ngayo nengicabanga ngayo. Because here I thought this is Sunday law, Ngoba masibuka silana sibona ke Sunday law. But actually Sunday law is, well, maybe I should then, not to confuse anybody. I-Sunday law siyibuka ngale ndlela kodwa ngizame ukuthi ungabi ke ongaboni kahle. 6 and 7. Yesithupha nesikhombisa. So Sunday law is like this. Let's draw it. So this is shipwreck. It goes down. Ukuhlakazeka komkhumbi lana sibona ke kuya phansi. And this one goes up. Bese lena ke iyanyuka iya phezulu. I'm hesitant to. I don't know if I can say that the sixth even continues. I guess you could even say that the sixth continues. But the seven now gets in control. Ngiyangabaza ukuthi ngithi ke eyesithupha iyaqhubeka kodwa ngizosho ukuthi leyesikhombisa ithola amandla ke iyona eqhubekela phambili. So simply put, you could say this is Democrats, this is Republican. Kuyibeka kalula nje uzothi lana sibona ama-Democrats bese ngapha sibona ke ama-Republican. And so in 2024, I wasn't able to see the whole America, the whole institution fall. Ngo-2024 azange ngikwazi ukuthi ngibone isikhungo sonke esiphelele saseMelika siwa. But you can see half of America, so to speak, because that's what this is. You can see that fall. Kodwa uyakwazi ukubona ingxenye yaMelika njengoba ukwazi ukubonelela ukufikela lapho. And you can see it rise, the beginning of a rise. Uyakwazi ukuyibona isukuma noma iphakama ke ukuphakama kwayo kokuqala. Because here we would say we would expect the image of the beast. Lana sizothi ke silindele ke isithombe sesilo. And this is, in this model, the image of the beast is the whole of America. Lana ke isithombe sesilo ke kuyiMelika lonke liphelele. And in this model, it's only half of America that's the image of the beast. Lana ke ngaphansi bese kuba ingxenye kuphela yeMelika akusiyo ngokuphelele futhi. And you can see that that was raised in July of 2024. Siyabona ke ukuthi kwavuswa ke enye ke ngoJuly ngo-2024. So when I got that understanding of this model about the sixth and the seventh kingdom, Masibuka kabanzi ke umbuso wesithupha nosikhombisa, I realized that the model that I presented in January was based on this model. Ngiye ngabona ke ukuthi umqondo wami bogxile lana ke ngize ngifundisa ngaleyo ndlela. The other reason for my change, which is connected to this, Esinye isizathu sami sokuthi ngishintshe kokunye ukuthi kuxhumene nako lokhu futhi. Is Let me think. Is so in my mind, Sunday law was actually an end point, was the end of a dispensation. I think I should express it that way. Ngokucabanga kwami ke i-Sunday law lena ke iba kuphela ke kwesikhathi ke noma i-dispensation. So this was agitation. Lana ke okuhlawula ukuba khona. Agitation in 2021. Evela ke ngo-2021. And then that leads to a test at Exeter. Eletha ke isivivinyo ngesikhathi se-Exeter. Which is then demonstrated at the Sunday law. Evela kahle ke ibonakala nge-Sunday law noma imiphumela yakhona ivela nge-Sunday law. And that was also based upon this model that it's a national test. Beyihambisana nalomqondo wokuthi ke isivivinyo sezwe lonke. All individuals. Noma umuntu ngamunye ngamunye. Elder, I think it's Elder Tess that even presented that at this waymark here, at this Exeter, before the Sunday law. Yeah. Umdala uTheze uyafundisa ukuthi ke lokho kwenzeka ngo-Sunday law. It's where the many of Daniel 11, verse 41 are overthrown. Ilapho abonisa khona ukuthi abaningi ke masibuka uDaniel 11:41 la bawa khona noma bawiswa khona. No, let me do this. So this was where the many are overthrown before the Sunday law. Ila sithola khona abaningi ke baye bawiswa ke ngaphambi kwayo Sunday law. Where the model that Elder Terry presents, she marks it here. Yena ke umdala uTerry isifunda sifundisayo ke usimaka lana khona. Because she's been showing that the Sunday law waymark is only the beginning of a Sunday law time period. Ngoba uyabonisa ukuthi ke i-Sunday law waymark ke noma umugqa wakhona ukuqala kwayo i-Sunday law. So Sunday law is a Boston. So masibuka ke lo mugqa ke noma inkombandlela le Sunday law ke sibona ukuthi ke i-Boston. And at Boston you don't see anything, basically. Ku-Boston awuzwa lutho nje. It needs to develop, it needs to swell. Kumele ikhule ke bese ke yavuthwa. So the test is not in this dispensation, but it's actually starting here. The Sunday law test is that starts at the Sunday law waymark. Ukuvivinywa ke asikuboni ke ngokuphelele lana kodwa kuqala khona la ku Sunday law waymark inkombandlela yakhona. Which will make this waymark Daniel 11:41. Ezoyenza ke le waymark Exeter ke ukuthi kube Daniel 11:41 ke inkombandlela yakhona. So these two reasons, I don't know if I have been very clear, but these were the two reasons for me where I realized that the model was not working. My model wasn't working. Indlela lezi zami ezimbili engingazifundisa ilezi ezibonisa ukuthi ke indlela yami yokucabanga noma bengibona ngayo izinto ayisebenzi. So just based on Elder Terry's studies, I have changed my position on the Sunday Law waymark. Mangibuka ke izifundo zamdala uTerry ngiye ngashintsha ke indlela ebengibona ngayo i-Sunday Law inkombandlela yakhona. That doesn't mean that I understand all the implications of that change, so to speak. Akusho ukuthi ngiyazwisisa konke okuxhumene nalo shintsho lolo. Because The model that I had either is completely incorrect or it needs adjustment. Bekufuneka ukuthi kube noshintsho. And I'm still in a process of trying to understand that model of the Eastern Front better. Ngisasendleleni yokuthi ngizwisise kabanzi ke loku Eastern Front. I didn't really do a good job of making my whiteboard or using my whiteboard efficiently. I'm afraid I need to remove this. Shall I take a picture of this? Ngiyaxolisa, kuzomele mhlawumbe ngikususe lokhu ngoba ispace sami sincane. Yes, you can take a picture of it. Okay, give me 1 second. Okay. All right, I made a picture of it, so I will share that at the end of my presentations today. The group. Ngingathatha isithombe ke ngizozama ukuthi nginithumelele ntambama late egroupini. Oh, in my pocket. So those two reasons that I just explained Siqhubeka. My translator there? Can you hear me? Yes, I can hear you. Can you hear me? Oh, okay. Yeah, sorry. I don't know. Maybe. Yes, I can hear you. I think my network was better. Okay, no worries. So the two reasons for my change that I just explained. Izizathu zami ezimbili lezo zezenza ukuthi ngishintshe ke umqondo wami njengoba sengichazile. I think are also the reasons why Aaron and Elena had or have a different view on the Sunday law issue, on the Sunday law waymark. Ngiyacabanga ukuthi yenza ukuthi u-Alina no-Aaron babeke nokuhluka nomqondo ohlukile nabo ke makufika kwinkombandlela le ye-Sunday law. Aaron has changed his position. U-Aaron washintsha ke la bekame khona nge-Sunday law. Although he's also still trying to find out all the intricacies of all the details of the message. Noma esazama ukuthi atholisise ke kabanzi ke ukujula kwayo umlayezo lona. And I think Elena is still teaching 2025. U-Elena yena usafundisa ke ukuthi u-2025. And I think that's because she understands the institution to be national. That's my understanding when I listen to that. Ngoba mangomlalela ngizwa ukuthi uzwisisa yena ukuthi ke i-institution lena ukuthi into ehlanganisa izwe lonke, indlela engibona ngayo. So I think it's good to look into those subjects also yourself. Like what are the model that you that are listening to this, what model do you have in your mind when you think about the Sunday law? Ngiyacabanga ukuthi kuhle ukuthi nawe ukubukisise mhlawumbe Sunday law, ubone ukuthi uyibona ngayiphi indlela yona. When you read Daniel 11:41, Mawufunda uDaniel 11:41, when you talk about X27 and shipwreck of the institution, Mawukhuluma ke ngo-9/11 ne-shipwreck ke ye-institution. You can't uphold July and think as America as a whole. Awukwazi ukubamba umisa uJuly bese ke ucabanga ukuthi iMelika yonke ngokuphelele kwayo. You can't uphold those same models next to each other. Awukwazi ukuzimisa ndawonye. So that's really something to consider, or each one needs to consider for themselves. Into ke umuntu ngamunye ngamunye kumele ayicabange ngokwakhe. So I want to go to the original study that I did in January shortly. Ngifuna ukuthi ngokufishane ke ngiye kwisifundo engiyasenza ngoJanuwari. One of the things that I do is I try to bookend the waymarks. Ah, enye yezinto engizama ukuyenza ukuzama ukuthi ngixhumanise iy'nkombandlela. So a waymark we usually draw as one line. Inkombandlela ke sizama ukuyihlanganisa ibe umugqa owodwa. But in reality, they are often a period of time. There's a beginning and an end. Kodwa empeleni ukuthi iy'khathi ey'hlukene kukhona le sikhathi sokuqala nesokugcina. I think Elder Tess has introduced that for many waymarks that we already had in the past. Ngiyathemba ukuthi umdala uTess uyakuveza lokho-ke masibuka ke nokuningi sesakufundisa. And also waymarks that she herself established. Ah ke kanye nenkombandlela naye aye yaziveza noma azisungulile yena. For example, Ipsus or Heraclea or Asculum, Beneventum. Masibuke kabo Ipsus ke yabo Beneventum ke nabo Heraclea. So I want to continue that method Ngifuna ukuqhubeka ke naleyo method. Because I think it better explains the waymark. Ngoba ichaza kabanzi ke masibuka ama waymark. So 2021, I'll start in 2021. Sizobuka ke ngo-2021 masiqala ngayo 2021. We call it Hanium or Beneventum. Siyibiza ngoPanium bese kuba Beneventum. You can call it Boston if you like. Ungayibiza ngoBoston mawuthanda. And it starts in February and I mark the end in October. Iqala ke ngoFebruary kuya kufikela ku-October. In February 2021, we see wait, before I go to this line, I want to address something. Ngaphambi kokuba ngingene kulo mugqa khona engifuna ukukuchaza. Because there's a problem with Panium that I don't have the answer for. Kunenkinga ngaPanium enginganayo impendulo yayo. So let's go here shortly. So all the problem that I just addressed, one of the two problems that I just addressed, is dealing with the fact that America, or the Seventh Kingdom, I should say, or the King of the North, is not America as a whole, but it's just half of America. It's Republican Party, basically. Inkinga ezimbili lezi bezivela lana ebhodini ebengizichaza ukuthi-ke iMelika nje iphelele yona noma inkosi yasenyakatho-ke akusiyo iMelika ngokuphelele kodwa ingxenye yayo. So when the King of the North is in battle with the King of the South, what is the King of the North then? Masibona-ke ukulwa phakathi-ke kwenkosi yasenyakatho nenkosi yaseningizimu-ke ikuphi-ke inkosi yaseningizimu ngaleso sikhathi? We say Eastern Front is the battles between America and Russia. Sithi Eastern Front-ke bekukulwa phakathi-ke kweMelika neRussia. We say King of the North, King of the South. Sithi inkosi yasenyakatho nenkosi yaseningizimu. But the King of the North is not America as a whole. That's what I conclude, or that's what Elder Terry concluded. Inkosi yasenyakatho akusimelika ngokuphelele ke umdala uTerry uyakuveza lokho. And that's what I accepted. Yikho engingakuvuma nami. That's what I accepted for the Sunday Law waymark. Yikho engingakuvuma masibheka inkombandlela ke Sunday Law. But then I actually have to accept it for other waymarks as well. Kodwa kuyaphoqa ukuthi ngikwamukele nakwezinye inkombandlela ezivelayo. So let's consider all the battles between the King of the North and the King of the South in our time period. Asibuke ke izimpi ezikhona ke ezivelayo phakathi kwenkosi yaseningizimu nenkosi yasenyakatho. So I think that is in 16, in 18, in 19, in 21, and 24. Ngiyabuka masibheka kusukela ngo-2016 ke ukuya ku-18, ngo-19 ke, ngo-21 nango-24. So this is Ipsus. Ngo-2016 kuba u-Ipsus. Heraclius 18. Bese kuba Heraclius ngo-18. Asculum 19. Ngo-19 kuba Asculum. Or Raphia if you like. Oh, you can't see this. I'm sorry. Ungayibiza ngoRaphia ke futhi mawuthanda. All right. Raphia, and then have 2021 is Beneventum or Panium. 2021 kuba iBeneventum noma iPanium mawuthanda. And then Sunday Law is Argos. Bese ku-Argos ke kuba u-2024. So you have battles between the King of the North and the King of the South in Kunezimpi all these waymarks. Kunezimpi ezihlukene phakathi kwenkosi yasenyakatho nenkosi yaseningizimu ke kuzo le nkombandlela ngokuhlukahlukana kwazo. So in 2016, between who was that battle? In 2016, it was Trump becoming president, right? 2016 siyabona uTrump ke uba umongameli. Republican Party. In 2018, we see Trump. Ma-Republicans. Trump is president as well. Ngo-2018 siyambona uTrump uba umongameli futhi. 19 also. Ngo-2019 nokunjalo. But then in 2021, we see a Democrat president. Sibona ke ngo-2021 ke ama-Democrats anqoba. That's this story that I want to tell here. Ayilibali ke ngifuna singene kulona lana. And in 2024, you could argue the Democrat Biden was president. Ungasho ukuthi u-2024 ke uBiden bekasesewumongameli. But the Sunday Law waymark starts in Kodwa July, starts in July and ends in December. Masibuka inkombandlela yeSunday Law, siyayibona ukuthi iqala ngoJuly kuyofika ngoDisemba 2024. Ngonyaka 2024. So here in December, it is after the election, and Donald Trump has been elected the new president of America. Masibuka ngoDisemba ka-2024, siyabona uDonald Trump kuyaqoshwa ukuthi abe umongameli omusha futhi. So you could argue it's Republican Party. Ungasho ke ukuthi ke ama-Republicans ayinqoba futhi. It was here in November where Trump started to deal, started to have, a, he had a phone call with Vladimir Putin. Ilana ke ngalesikhathi ke uTrump ke maqala ukuba nengxoxo ke ecingweni ke no Vladimir Putin. So in November already, Trump took over the power, so to speak, from Biden. Uwathathile amandla ke kuBiden ke uTrump, masingakhuluma kanjalo, ngoNovember. So this waymark is a question mark. Lenkombandlela ke inemibuzo, kunokungacaci kahle okukhona. We see Republican Party. We see the King of the North, the King of the North, Republican Party, the Seventh Kingdom. But here we see Democrats. Kusukela ke ngo-16 siyabona ke ama-Republican Party ke kuyiwo ke aphethe, kodwa ke lana ngo-21 sisibona ke ama-Democrats kuyiwona phethe lapho. So in my explanation so far, and also today, I'm going to ignore this. Ngencazelo yami ke ngalo njengoba bengifundisa, angeke ngikubheke lokhu. And I might be wrong in doing that, Mhlawumbe akulungile ukuthi ngikwenze lokho. But as long as I don't have a solution to it, I'll continue to present this. But I wanted to share the questions that I have myself about what I teach. Angikabi naso isisombululo, sokunzima ukuthi ngizame ukuchaza, kodwa bengiveza ukuthi nami nginemibuzo ngalokhu, angikuzwisisi kahle kwamina. I hope that makes sense so far. So Ngiyathemba ukuthi kuyawenza umqondo lokho. In 2021, in February, we see President Biden and Zelensky get in a conversation. Ke ngalesikhathi sa 2021 siyabona ke upresident nomongameli ke uBiden eba nengxoxo noZelensky. America wants to support Ukraine, IMelika ke ifuna ukuxhasa iUkraine, but America says you need to do something about the corruption in your country before we are able to send money. IMelika ithi yenza okuthize ke ngokukhwabanisa okukhona ezweni lakho ngaphambi kokuba sikunikeze imali. So that's what Zelensky starts to do. He starts to Uze go after corruption and oligarchs. uZelensky uyaqala ke uyazama ukuthi alwisane ke nokukhwabanisa ezweni lakhe. So one of the oligarchs that is attacked, so to speak, or is, how do you say that? There's one oligarch that is a close friend of Vladimir Putin, and this oligarch is restrained, so to speak. Omunye ama-oligarch ke osondelene noVladimir Putin oyayibanjiwe ukuthi angakwazi ukuqhubekela phambili, masingayibeka ngaleyo ndlela. And this is considered by Vladimir. Uh-oh. This is by Vladimir Putin considered as an attack to him personally. Uvale imigijimo ubona nje ngokuthi uyahlaselwa yena uqobo lwakhe makwenzeka lokho. And sorry about that. That was considered by Putin as a personal attack to himself and Russia. UVladimir Putin wabona ke ngokuthi njengokuthi uyahlaselwa yena uqobo lwakhe kanye nezwe lakhe eRussia. So that marked the beginning of the conflict between the King of the North and the King of the South here in this battle. Iveza ukuqala kwempi phakathi kwenkosi yaseNingizimu nenkosi yaseNyakatho lana. And listen carefully, because I say King of the North and King of the South, but at the same time, I mean Biden and Putin. Ah, ulalele kahle ngoba ngithi inkosi yaseNingizimu nenkosi yaseNyakatho, kodwa ngaleso sikhathi ngiveza ke uVladimir Putin ke noBiden. That leads to a military buildup at the Ukrainian border. Ku military ke ku Ukraine ke mawubheka lapha okwenzeka. And a serious, how do you say that? A serious battle starts to work between Biden and Putin. Kuyaqala ke kuba noma ukulwa okubi phakathi kwa Biden noPutin. And it's in October of that year where Biden takes control of that situation, of that information war that is going on between the two. Ngo-October ngo-2021 ke siyabona ukuthi uBiden ke uyathatha ke isikhundla uzama ukumelana nalempi eyenzakalayo ngaleso sikhathi. I'm so sorry. There's a little circumstance here that I need to solve. I'll come back in a second. Excuse me. Ngiyaxolisa, kunento ekumele ngiyilungise ngokushesha, uzobuya manje. I'm so sorry. I'm so sorry, but I'm back. Excuse me. Ngiyaxolisa ngaloko, sengibuyile kodwa. So there starts in this time period, we can see military buildup, like real military hot war things happening. Ah, ngalesikhathi siyabona ke ukuthi amabutho abumbana, kuba nokulwa kuba khona. But I think that the important element to see here is the information war Kodwa that took place in this year. Okubalulekile ke ekufuna sikubone impi yolwazi eyaba khona ngalonyaka ke ka-2021. Where in the previous years, Putin was always in the lead, so to speak, was always winning the information war battles. Ngaphambili masibuka ke uPutin ke bekahambela phambili noma bekanqoba zonke izimpi lezi zolwazi. 16, in 18, in 19. Ngo-2016, ngo-2018 nango-2019. All of those places, the King of the South basically controlled the USA or won the battles. Masingasho singathi ke inkosi yaseningizimu beyinqoba izimpi ke noma ke ebeyiphethe i-USA. Now in 2021, that changed. Ngo-2021 kwase kushintsha lokho. Because Biden took control of this situation and dominated the narrative. UBiden ke wakwazi ukuthi abambe isimo ke wase ke eba ngaphezulu kwakho. If we're going to look back a little bit in history, Sizobuka kancane umlando. Do that here. Sodweba lana. If we start in 1989, Masiqala ngo-1989, we can see both the King of the South and the King of the North, or you can see Russia and America. Siyabona inkosi yasenyakatho nenkosi yaseningizimu noma ngithi siyabona eRussia neAmerica. As unilateral or as superpowers in the world, bipolar or bilateral superpowers. Noma amandla amabili ahamba ngabubili. Then we see the USSR coming to its end here in 1989 to 91. Kusukela ngo-1989 kuya ku-1991 siyabona i-USSR iyaphela noma ke iyahlakazeka. And the USA takes the opportunity to become a unilateral power, take that vacuum and becomes the only superpower in the world. I-United States iyayibona ke lapho ke ithatha ke ithuba lokuthi iphathe yona yodwa amandla ke iqhubeke nawo. They start to use that power, they start to misuse that power. Bawasebenzisa lawo mandla ke futhi bazenzela ngokuthanda kwabo. And then 9/11 happens. Bese siyabona okwenzeka ke ngo-9/11. And it shows that USA is vulnerable, or you could say the USA is weak. Iyabonakalisa ke i-USA ukuthi intengentenge, ibuthakathaka futhi. Then after 9/11, they go into Afghanistan and they also want to go into Iraq. Ngemva kwa 9/11 baye e-Afghanistan futhi bafuna ukuya e-Iraq. And especially this invasion in Iraq becomes problematic for the USA. Ukungenelela lokhu kwase-Iraq kuba inkinga ke e-USA. Because the information they use to prove that Saddam Hussein has weapons of mass destruction, this information happens to be wrong or incomplete or false. Ah, lo lwazi ke abaye balithola ukuthi ke uSaddam Hussein ke unezikhali ezinkulu ezingalimaza beku umlayezo ke noma ulwazi ke okungasiqiniso noma olungaphelelanga so ukuthi akuyilona lona kahle kahle ulwazi okuyilo. So, since the USA is attacked by Islam, by radical Islam, and then they go into Iraq based upon wrong information, Ah, ithe mayihlaselwa i-Iraq i-USA ke bese ke baba attack noma bahlaselwa i-radical Islam ke bangena ku-Iraq ke ngolwazi okungayilona. And they go into Iraq while the rest of the world warns them not to do it. Baya ku-Iraq ke njengoba umhlaba wonke ubaxwayisa ukuthi bangakwenzi lokho. So but they do it anyway. They use their unilateral power and go into Iraq anyway. Basebenzisa amandla abo abaphethe wona bodwa bayaqhubeka baye e-Iraq noma bakhuziwe ukuthi bangayi khona. And when the world finds out that the USA used false information to justify the Iraq invasion, Ah, izwe lonke ke noma umhlaba wonke jikelele mawuthola ukuthi i-USA isebenzisa amanga ukuthi ingenelele ngesidluzulu ke ah, ezweni lase-Iraq, then they lose the credibility. The USA loses credibility. Kuyabonakala ke ukuthi USA emva kwalokho azange sathenjwa ke. The other nations of the world are very careful now when the USA intelligence services say something or share information. Ah, amazwe ke amaningi ayaxwaya ke i-USA mayizama ukuletha ke information aba-intelligence bakhona bazama ukusho okuthize amazwe ayaxwaya kakhulu. And at the same time, the USA is very careful in sharing information with the rest of the world because they realize they were wrong in the past. Ah, nayo ke i-USA siyibona ixwaya ke ukuthi ihambise umlayezo ke emhlabeni wonke ngoba ibonile iphutha labo ke kanti no nobu-wrong babo. So this time period is also the time period where we see a slow and steady rise of the new king of the south, of Russia. Ilapho ke sibona ke ukuvuka ke kancane kancane kwenkosi entsha inkosi yaseningizimu ke eRussia. We see that Putin is operating on the world stage more and more. Sibona ke evelele emhlabeni kakhulu uPutin. He is gaining more spheres of influence worldwide. Ukuba ke ney'ndawo ke aziphathayo ke emhlabeni jikelele. And that leads to the year 2019, Mhlambe kuze kufike ke kunyaka 2019. We call it Raphia. Ah, sibiza ngokuthi Raphia. In 2019 is basically the high point for Russia's world power and influence. Ah, ngo-2019 ke sibona ke iRussia ilapho ke inamandla khona amakhulu ke nokuthi ikwazi ukuba ne-influence emhlabeni. So this is basically also the situation in the world when we arrive in 2021. Ah, isimo ke esisitholayo ke masifinyelela kunyaka 2021. America is very reluctant to share intelligences with their allies. Ah, iMelika ke iyasaba ukuthi ke izama ukuhambisa umlayezo ke ne-intelligence ke emhlabeni jikelele. And the allies are very careful in trusting the United States and their intelligence services. Nalabo abaxhumanayo bayasaba ukuthi bathembe okushiwo iMelika ngenxa yamanga abawaqamba ekuqaleni. And that created the opportunity for Putin to win confidence. Lokho-ke kuvulela ithuba-ke ukuthi uPutin akwazi ukuthi athenjwe-ke emhlabeni. So in this time period, Putin has told the rest of the world that you can trust him, that you can do business with them. Ngalesikhathi-ke sibona ukuthi uPutin utshela umhlaba wonke ukuthi ungamthemba nanokuthi-ke bangayenza-ke amabhizinisi naye. Trying to convince the world that Russia is a stable democracy. Uzama ukubonisa umhlaba wonke-ke noma-ke benze bavume ukuthi-ke iRussia-ke iyona-ke emile kahle kwezomnotho. That Russia is a trustworthy partner. Nanokuthi-ke kungaba-ke i-partner ongayithemba iRussia. And that developed to such a level that NATO was publicly discussing, or some NATO allies were discussing whether Russia was really still a threat for Europe and the rest of the world. Waze wafinyelela ezingeni lokuthi-ke abaningi bazibuza ukuthi ngabe iRussia ivela njengento engasabisa nayo emhlabeni. NATO was very divided on this subject. NATO was not a stable organization at that point. I-NATO-ke beyihlukene nge beyingamile izinzile ngaleso sikhathi. And that was the situation where Joe Biden was in October of 2021. Ah, isisimo ke uJoe Biden azithola kusona ke ngo-October ngo-2021. So in October, Joe Biden receives information from the intelligence services. uJoe Biden ke uthola ke ulwazi oluthize ke ku-intelligence services. And it says that Ukraine is going to invade Russia, or it says that Russia is going to invade Ukraine. Ah, iyasho ke le-intelligence ukuthi iRussia ke izongenelela ku-Ukraine ke ngesidluzula. On a very serious and on a very big scale. Bazoza ke ngenani eliphezulu eliphakeme futhi. So Biden receives that information in October 2021. uBiden uyalithola ke lowo mlayezo ngo-October 2021. And excuse Bless you. Thank you. And Joe Biden realizes that he has a problem. He's in a dilemma. uJoe Biden uyabona ke inkinga axhumene nayo ahlangane nayo lapho. Because there's these two or three problems. Ngoba kunale inkinga ezimbili noma ezintathu ezivelayo. First of all, Okokuqala, no, first of all, nobody would believe America because of what they did in Iraq. The allies would be very careful believing America's intelligence services. Bazoxwaya kakhulu ukuthi bakwazi ukukholwa ke intelligence services yaseMelika ngenxa yabakwenzile ke kwa-Iraq ngalesa sikhathi. And secondly, Vladimir Putin has convinced the world, and especially also European nations, that Russia isn't such an evil country or Putin isn't such an evil guy. UPutin, Vladimir Putin ke uye wazama ukuthi abonise ke umhlaba wonke ke, kakhulukazi ke amazwe ase-Europe, ukuthi iRussia ayimbi kakhulu noma yena uPutin ngokwakhe akasiyo umuntu omubi nje. So now Biden receives information that Putin is seriously going to invade Ukraine. UBiden uyothola information ukuthi uPutin uzongenelela ke ku-Ukraine. And now he realizes, well, nobody's probably going to believe this. Kuyabonakala ukuthi abantu ngeke bakukholwe lokhu. Because of those two reasons. Ngenxa yalezo izathu ke ezimbili. So that's the situation Biden is in October. Sithola ke uBiden akuleso simo ke ngo-October. But in contrary to what previous presidents did, Kodwa ke okuphambene ke nabomongameli abakamuva ke abakwenzile, because in this time period after Iraq, ngoba phakathi kwalesikhathi lesi ngemva kwe-Iraq, almost 2 decades, mhlambe sekudlule ke ama-decades amabili, for example, Barack Obama didn't intervene when Russia annexed the Crimea. uBarack Obama ke azange aqhamukele ke makuba ke nokuxhukuzela. And that's the reason for that was Iraq. Isizathu salokho ke bekuyi-Iraq. Obama didn't dare to intervene again and run the risk of making a mistake again. UBarack Obama azange azame ukuthi agxamukele ke azame ukwenza lelo phutha futhi. So Biden could do the same thing and just ignore the information and just leave Vladimir Putin. Bekangakwenza lokho naye ke uBiden, ayeke nje uVladimir Putin aye ayenza akwenzayo ke nangalowo mlayezo wakhe. Or actually do something. Noma ayenze okuthize mhlawumbe. And he decides to do something. Wasekhetha noma eqoka ukwenza okuthize. And I'm suggesting that that decision is marking Panium or Beneventum. Ngiyasho, ngiyacabanga ukuthi ke leso sinqumo ke siveza ke iBeneventum noma iPanium. Because Joe Biden takes control of that story, of that battle. Ngoba ke uJoe Biden ke uthatha uba namandla ke phezu kwalelo bali ke noma kwenzeka ngaleso sikhathi leso. Where Putin has been dominating the narrative in this history. Lana uPutin ke ebevela ke umuntu omkhulu ke ngalesi sikhathi. Joe Biden now is going to control that narrative. uJoe Biden uzothatha amandla ke kuleso simo leso. And he's going to try to convince the world and tell the allies of the United States that Russia is going to invade Ukraine. Uzoveza ke emhlabeni wonke azame ukubaxwayisa ukuthi iRussia ke izongenelela ngesidluzula ke USA. And it's going to use the intelligence services and secret information Uzosebenzisa ke intelligence services kanye ke ne-secret information. Joe Biden is also going to prevent false flag attacks from Russia by sharing information. Uzozama ukuthi axwaye ke ama-flag angasiwona ke aletha ke umlayezo ke ongasiwona futhi. So it's really an information battle that is here taking place at Panium or Beneventum between the King of the North and the King of the South. Kuyimpi yolwazi ke sibonayo lana eBeneventum ke phakathi kwenkosi yaseningizimu nasenkosi yasenyakatho. The problem is that the world, the allies, do not believe Joe Biden. Inkinga ke ukuthi ke abantu abamkholelwa ke uJoe Biden. takes until 2022. Kuhamba kuze kufike ngo-2022. It takes until 2022 in February for the Allies to realize that Joe Biden was right. Kuze kufike ngo-2022 la bazobona ke labaxhumene nabo ukuthi ke uBiden bekalungile beyaqinisile. So there's three, four events or dates that I want to emphasize. Ke lama ke events engifuna ukugxila kuwona. It's the 21st and the 25th of February. I-21 ke nange-25 zakaFebruary. And it's the 30th of September. Kanye neyi-30 zakaSeptember. Two events at the same day. Izehlakalo ezibili ezenzeka ngolusuku olulodwa. So the 21st of February I-21st ke zakaFebruary is 3 days before the invasion takes place. Iy'nsuku ezintathu ngaphambi kokuba ukungenelela kwesidluzula kwenzeke. And at this day, Vladimir Putin declares the eastern part of Ukraine, those provinces, eastern Ukraine, he declares them independent states. Amazwe ke lawa ase-Eastern part ke uwaveza njengamazwe ayimele wona. I don't know if you can read this, it's perhaps a little small, but it says Declaration of Independence. Angazi noma niyakwazi ukufunda lokho, kodwa kuchaza nje ukuthi i-Declaration of Independence of the region that they call the Donbass region. Bayibiza ke nge-Donbas region yalapho ke. So then on the 24th, the invasion takes place. Nge-24 ke ukungenelela ngesidluzula kuyenzeka. Now the rest of the world realizes, like, oh, Joe Biden was actually right. Izwe lonke liyabona ukuthi awu, uJoe Biden bekaqinisile. So on the 25th, they come together. Nge-25 bayaze bahlanganyela. First of all, NATO comes together. They have an online emergency summit. Okokuqala ke bayeza bayahlanganyela ke ngey'nkundla zokuxhumana. Because there's a war on the European continent. Ngoba ke amazwe ase-Europe ke kuba nokulwa ke noma impi ekhona khona. And NATO comes together and everybody is in agreement. Everybody suddenly realizes that Russia is still a threat and is the evil I-NATO person iyahlangana noma in this battle. Sorry? Go. I-NATO iyahlangana noma amazwe ayahlangana ke bese bayabona ukuthi kahle kahle iseyinkinga ke i-Russia nangalesikhathi. So NATO comes together and they are suddenly, all of them are in concord. They are in unity with each other. Ah, bayahlangana ke i-NATO ke bese kubonakala ukuxhumana nokuhlangana kwabo ukuthi bayimbumba. It's also the waymark that we call concord. Ah, yisi isikhathi noma inkombandlela esiyibiza ngo-concord lo. So Another organization, the United Nations Security Council, comes together. Ke United Nations Security noma i-security yakhona iyahlangana iba ndawonye. The Security Council is a special council within the United Nations that comes together when there is security issues in the world. Ke security ke lena sibone ke ukuthi elihlangene noma elikhethekile elihlangana ngaleso sikhathi leso. And on the 25th, they come together because of this invasion, the Russian invasion in Ukraine. Nge-25 bayahlangana ke ngenxa yokuthi iRussia ke ingena ngesihluzula ku-Ukraine. So the Security Council consists out of 15 members or nations or states, 15 members. Ithola ke amalunga ayi-15 ke kwi-state. Five of them are permanent members, and the other 10 are rotating every 1 or 2 years. Ah, sithola abahlanu ukuthi ke bakhona bahlezi ba-permanent, kanti laba bawu-10 bayashintsha ke mhlambe makuphela unyaka noma iminyaka emibili. So the five permanent members are the USA, Russia, China, France, and the UK. Laba ke bahlezi sibona ke i-USA ke, Russia ke, China, UK kanye ne-USA. And Njengoba France. sibhalile. No, ne-France ke. Exactly. And those five permanent members, they also have veto power. Sibabona njengoba bahlanu bakhona nje bane veto power. They can veto a resolution, they can veto a proposal. Bangenza lokhu kubizwa nge-veto ke, ukuthi mhlambe makuba nombono khona ke bangawususa. That means if one of those members is against a proposal, what they call a resolution, if one of those members is against such a resolution, the resolution will not be accepted. Kuveza ukuthi makuba nesisombululo ke mhlambe amalunga akhona if angazwani nalokho ke, isisombululo ngeke sithathwe, ngeke sivunywe, singasuswa nje. So there's only one exception to the rule that says, so there's only one exception to the rule. Akukhona okukhona ke okungashintsha ke umthetho. And the exception is that when a nation is part of the conflict, then the nation is not allowed to vote in the resolution. For the resolution. Okukhona lo okungashintsha indlela yokwenza ukuthi mangabe kukhona isizwe esinokuxokozela phakathi, then asivumelekile ukuthi sibe yingxenye yokhetho. So in this case, Russia is part of the conflict. So Russia should not, or is not allowed to vote for the resolution. Ah, eRussia ke ayivumelekanga ukuthi ivote ke noma ingenelele kukhetho. But they vote anyway, and they actually veto it. Bayavota ke noma kunjalo ke, bese ke bayi-veto noma ke bayisusa. The resolution says that the Russian invasion of Ukraine should immediately stop. It's illegal and should immediately stop. Bayaveza ke amalunga ke ukuthi iRussia ke ukukhetha kwayo bekungamelanga kube khona, makumiswe khona manje. And Russia vetoes it. Russia says no, and the resolution therefore is not accepted. IRussia ke ayivumelani nalokho ke, bese ke isombululo lesi ke asamukelwa. So the rules of how the Security Council operates are described in a document called the United Nations Charter. Imigomo nemibandela yokwenza kwabo ke kuvela ke encwadini le ukuthi United States Charter. And in the charter, there's many articles and chapters. Ku-charter ke lana khona ama-article amaningi kanye nama-chapter ahlukene. And it's actually Article 27 that describes this voting process within the Security Council. U-Article 27 ke oveza ke ukhetho lana oxhumanayo. And Article 27 has several bullets. Article 27 kinama-bullets ke ahlukahlukene. And it's bullet one, two, it consists out of point one, two, and three. Sibona ke i-point 1, 2 and 3. And it's actually point three that explains the veto power. It explains the voting construction, but it also explains the exception to the rule that I just explained. Yeah, iveza ke exception to umthetho ke nomgomo le njengoba siyaveze wachaza. So it's Article 27.3 Mawuya ke ku-Article 7 27.3 that is executed here, but it's also broken at this moment. Iyi-article esetshenziswayo bese iyaphulwa futhi ngalesikhathi leso. So we have a number 273 here, or a symbol for 273. Sinomfanekiso ke we-number 273 ke ngalesikhathi. Because this waymark we associate with the number 273. Ngoba ke lesikhathi sisihambisa ke nenkombandlela eyaka 273. It is where Egypt sends its ambassadors to Rome. Sibona ke Egypt ithuyelwa ke ku-Rome. It's Egypt in the battle, in the story of Pyrrhus, Egypt sends ambassadors to Rome because of what happened at Beneventum. I-Egypt ke ithumela abantu eRome ngenxa yalokho okwenzakele. And where the world was very divided and not in concord in regards to how to see America and how to see Russia. Ngoba umhlaba ubuhlukene ke bangaxhumananga ngendlela ababona ngayo i-America nangendlela ababona ngayo i-Russia. They suddenly were all united at this point, and they gave credits to Joe Biden for that. Ave sebahlangana umhlaba wabumbana ke base ke bepha ke uJoe Biden ke ithemba noma ukumthemba. And I'm saying that is symbolically Egypt sending ambassadors to Rome is saying the world recognizes what Biden has done here at Beneventum. Masibona ke u-Egypt ngenkathi ethumela abantu eRome ke sibona ukuthi bayaveza noma babonisa okwenziwe ke uJoe Biden ke ngesikhathi seBeneventum. So there's several elements, several characteristics at these events, at these waymarks that we can connect to this waymark of Concord. Did you hear? Are you still there? Kukhona okuningi ke esingakuthatha ke sixhumanise ke nale nkombandlela ye. Yes, I'm still there. You can't hear me? Okay. Sorry, there was a little delay, I think. No, that's okay. Okay, sorry. So I want to move to September of the same year. Ufuna ukuya kuSeptember ke unyaka ofanayo. In February, the invasion starts. February ke okungena ngwesiluzula kuyaqala. It's an invasion, it's a two-part invasion. It's invasion from the north to take the capital city, Kiev. Ah, ukuqala ke kwasenyakatho ke bazothatha ke capital city bangenelele. Vladimir Putin expect that invasion from the north to take place in a few days. Vladimir Putin ulandele ukuthi ke okungenela kwenhluzula lokuzokwenzeka kusuka ke eningizimu. And there's an invasion from the east, the south and the east, to take those eastern provinces. Ah, kuba ke nesiluzula esingenelelayo ke sisuka ke east ke sizothatha ke ingxenye ke zeyindawo. And Putin expects that to will succeed in a few weeks. Ngamaviki ambalwa ke bese beyaphumelela. But then in September, it already takes a half a year and it doesn't succeed. Ayan. Oh, yeah? Did you hear me? Yeah, I missed you a bit. I'm not sure. I think I have network issues. I'm not sure if it's only me. Sorry. So Can you just repeat the point Yeah, you just made now? Yeah. Yes, I'll repeat. So when we come in September, this war is already taking place for more than half a year. Masifika kuSeptember siyabona ukuthi sekuze kwadlula unyaka ke yenzeka lempi. Much longer than Putin anticipated. Kube isikhathi eside kunaloko bakucabanga ngoPutin. So from February to August, Russia is winning slowly territory in Ukraine. Kusukela ngoFebruary kuya August ke eRussia ke siyabona ukuthi iyakwazi ukuthola ke iy'ndawo eziningi ke ezinqobayo. But then in August, Ukraine starts a counter-offensive. Ngo-August siyabona ke ukuthi i-Ukraine iyazama ukuziphindiselela. And now Ukraine starts to quickly win territory back. I-Ukraine ke iyanqoba ke ezinye zey'ndawo futhi. So Putin realizes that this war is not going as he expected. Ah, uyabona ke ukuthi uPutin lempi ayihambi ngendlela ebekalindele ngayo. As he's even losing territory now. Ngoba ke lahlekelwa yindawo ke ethize manje. So what he does is he's going to celebrate a party in Moscow. Sibona ke eba nenjabulo ke celebrate party eMoscow. And even though he doesn't even have the territory of those eastern provinces, Noma ke engaza anganazi indawo ke zase eastern provinces. And even at this point he's even losing territory. Ngalesikhathi simbona ke lahlekelwa yizo le indawo. They claim on September the 30th, they claim this Donbas region. They claim those three provinces to be part of Russia. Baziveza ke njengabantu ke abayingxenye yeRussia. On the same day, the United Nations Security Council comes together again. Ngalelo langa ke United States National Security iyahlangana. And there is a resolution that says the annexation and the referenda within the Donbas region are all illegal. Bayaveza ke ukuthi khona ongekho semthethweni ke okuxhumanayo lapho. And Russia vetoes that resolution again. eRussia bese iyaphikisana ke nasisombululo esiba khona. So they break Article 27.3. Bese ke baphula ke i-Article 27.3. And September the 30th happens to be the 273rd day of that year also. Ngeyi-30 zikaSeptemba sithola kuyilanga ke lelo ke les-273 lalowo nyaka. So we have Concord, we have 273, we have Concord, we have 273, Sine-Concord bese siba ne-273. We have Egypt sending ambassadors to Rome, Sine-Egypt kithumela abantu ke eRome. Meaning we see American allies give credit to the defeat at Beneventum in 2021. Sibona ke abaxhumene ke neMelika ke babonisa ke ukunqoba yokwenzeka ke ngoBeneventum. And we can see the beginning of the fall of the King of the South. Sibona ukuqala kokuwa kwenkosi yaseNingizimu. So I think because of time, it would be good perhaps to have a break because I think I'm way over time now. Ngicabanga ukuthi ngenxa yesikhathi kuzomele ke sibe nekhefu ngoba ke sesidlule isikhathi. And then have a break, and then we'll continue this, and then there will be time for some questions. Sizoqhubeka nalokhu bese ke kuba nesikhathi ke semibuzo. Is that okay? Ngabe kulungile lokho? Okay, let me. Yes, that's okay. We can take a 15-minute break. Yeah, let me close with prayer. Ah, sivale ngomthandazo. Dear Lord, at the end of this presentation, we come before you. Nkosi, ekupheleni ke kwalesifundo siza ngeke ngaphambi kobuso bakho. To tell you that we love you. Ukuthi sikutshele ukuthi siyakuthanda. Lord, that you've been so patient with us in those more than 30 years within this movement. Uye wasibekezelela ke iminyaka lena ewu-30 ke kule movement. That we grew up as little children. Njengoba sikhula ke njengabantwana abancane. When we grew up as little children, you gave us food for little children. Njengoba sikhula njengabantwana abancane wasipha ukudla okusilingene njengabantwana. But now we are grown up, we receive food for adults. Kodwa manje sikhulile ke sidla ukudla kwabantu abadala. And I pray, Lord, that you help us to digest this food that we receive from you. Ngicela usisize ukuthi sikwazi ke ukuthi sikuhlafunisise kahle lokudla osinika kona. You've been blessing this movement with a lot of light. Ubusiseke le movement ngokukhanya okukhulu. And I pray that you help us to understand the truth as it is in Jesus. Ngiyakhuleka ukuthi usisize ukuthi sizwisise iqiniso njengoba linjalo kuJesu. I pray that you continue to bless us this hour as well. Ngiyakhuleka ukuthi nangale hora uqhubeke usibusise. In Jesus' name we pray, amen. NgoJesu siyakhuleka, amen. So are we having a break of 15 minutes? We're back at 11:30. Yes, so we're back at 11:30. Okay.